Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hmo no kuv kuj tau rov qab los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no dua lawm thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom phooj ywg sawv daws yuav noj qab nyob zoo noj qab haus huv txhua leej txhua tus. Xws li hmo no kuv kuj tau ib zaj dab neeg tuaj ntawm ib tug txiv hlob tuaj. Tus txiv hlob no nws hais tias zaj dab neeg ntawm no yog tshwm sim nyob rau hauv lawv lub zej lub zos uas thaum lawv haj tseem nyob rau sab Nplog teb los yog nyob rau sab Los Tsuas ntawd na. Tus yawm txiv no nws hais tias zaj dab neeg no twb tshwm sim los tau ntau xyoo lawm. Nws kuj nco tsis tau lub caij lub nyoog lawm thiab vim hais tias thaum ntawd nws tseem me heev. Nws nco zoo li npau suav yim zuag xwb ces nws nco tsis tau lub niaj lub xyoo lawm ces nws tsuas hnov nws niam nws txiv nws pog nws yawg lawv tham ua ntu zus los thiab xwb. Tiam sis lub sij hawm ntawd twb muaj tus tub no lawm lawm ces tom qab no lawv mam tham ua ntu zus los ces nws thiaj li khaws tau, nws thiaj li muab xa tuaj rau kuv ua tub tau tham rau peb ib tsoom mloog sawv daws tham ua kev lom zem. Yog li ntawd tus txiv hlob ntawm no nws hais tias lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm ua tsov ua rog uas lawv khiav rau ub rau no uas mus nyob qhov khiav qhov nyob qhov khiav qhov nyob tsis cheej li lauj. Koj mus nyob lub zos no ib ob hlis ces Nyab Laj pheej tuaj tuaj tsaws ces khiav rau ub rau no ces tawg ua sab ua sua li. Cov yuav khiav los mus rau Thaib teb los muaj tag, ho cov yuav nyob los muaj, ho cov khiav mus nkaum hav zoov hav tsuag los muaj tag nrho. Tus txiv hlob no hais tias yog hais tias cov Nyab Laj liab txhua txhua uas tuaj kiag tom Nyab Laj tuaj no ces xws li lawv pom tej laj mej pej xeem tej niam tej txiv tej lawv kuj tsis tua thiab. Ho yog hais tias yog cov Nyab Laj Nplog los Nyab Laj pub thawj pub yib tej no los ces yog hais tias lawv pom peb haiv Hmoob ces lawv yeej muab tua suaj kaum du lug tag nrho li, tsis pub ib tug seem li. Ces lawv ntshai ntshai cov niag Nyab Laj Nplog thiab cov niag Nyab Laj uas pub thawj pub yib cov niag daum no los. Ces lawv khiav ua sab ua sua ces lawv khiav khiav los mus ces lawv txawm khiav los mus txeem tau ib lub zos kuj tsis loj tsis me thiab, lawv nyuam qhuav muaj li 18 ntawd xwb. Ces lawv txawm los ua ib lub me nyuam zos me me nyob rau ntawm qhov ntawd los. Txheej thaud mas muaj muaj dab muaj muaj tsov li mas txheej ntawd los kuj muaj ib yam nkaus, tsis hais dab tsov los tseem muaj ntau kawg nkaus. Thaum ntawd ces tus me tub no ntshe nyuam qhuav muaj li tsib rau xyoo ntawd uas haj tseem tsis tau paub qab hau hlo li. Yog li ntawd nyob nyob muaj ib hnub hauv lawv lub zos txawm muaj plaub kwv tij, lawv txawm mus yos hav zoov lawm. Ces lawv mus yos hav zoov ces ua ntej ntawd mas yeej muaj cov phom zoo lawm os, yeej muaj tej niag phom dub uas phom 15 teg phom tsib teg tej ntawd ces lawv yeej muaj lawm. Ces plaub tug kwv tij ntawd txawm mus yos hav zoov lauj. Lawv txawm mus mus ces sab Los Tsuas ntawd mas hav zoov loj loj heev li os. Thaum ntawd mas tej niag tsob ntoo mas luaj ka tham liab uas loj kawg nkaus li na. Txheej ntawd ho tej tsiaj tej niag qaib qus npua teb kauv ub no los haj tseem coob coob kawg nkaus. Ces lawv txawm mus yos hav zoov ces lawv kuj tua tau ob tug npua teb thiab ib tug kauv. Ces thaum lawv los txog ntawm chaw ces lawv kuj hais tias tau ntsa lawm ces peb txhob mus tom ntej lawm, peb nyob no ib hmo tag kis es peb muab cov niag ob tug npua teb thiab ib tug kauv no peb muab qha kom qhuav es tag kis peb tsis mus tsev xwb lauj. Tau ntsa ntau lawm thiab ces tsam peb ev tsis tau. No ces hmo ntawd lawv los qha ib hmos nkaus, ces sawv ntxov tsees xwb ces lawv npaj khoom ces lawv rov qab los tsev lawm lauj. Ces txuj ntawd ces lawv mus ces zoo li tsis muaj dab tsi tshwm sim rau lawv thiab. Ces twb los tau ntau hnub tom qab lawm ces nyob nyob muaj ib hnub ces hauv tus ua nim no txiv hlob no lawv lub zos ces txawm muaj ob kwv tij. Ob kwv tij no mas tus kwv mas tua phom tsis luaj twg, ho tus tij laug mas tua phom ncaj kawg nkaus. Uas yog tias nws pom ntsaj qaib qus, nws pom npua teb ub no ces yeej kawg tau noj xwb xwb li. Ces ob kwv tij no lauj, nws txawm mus ces nws txawm tsis yaum leej twg nrog nws mus li lauj. Vim hais tias txheej ntawd los haj tseem muaj cov niag neeg xav xav noj kheej, xav xav tau kheej, tsis yaum kwv tsis yaum tij nrog yus mus na. Tua tau loj los yus tib leeg noj xwb yus thiaj li tau noj ntau no na. Txheej ntawd mas haj tseem muaj cov niag maum pha uas tua nqaij keeb keeb uas lawv tsis xav coj leej twg mus li, tsam ib me ntsis ho faib phuv rau thiab ces yus ho tau tsawg lawm. Yog li ntawd ces ob tug txawm mus xwb lauj, ces ob tug txawm tsis yaum leej twg nrog ob kwv tij no mus li. Ces nkawd txawm mus rau lub zoov uas plaub kwv tij ntawd mus los, nkawd pom tau hais tias lawv tua tau ob tug npua teb thiab ib tug kauv ces nkawd mob siab heev li. Ces hnub ntawd ces nkawd thiaj li tau npaj khoom zoj zeeg ntim txhuv tej ces nkawd yuav mus li plaub tsib hmo nkawd mam li los. Ces nyob rau hnub ntawd ces nkawd thiaj li pib sawv kev ntawm tus txiv hlob no lawv lub zos mus. Ces nkawd mus lauj, thaum mus ces mus ntsuab hnub ces mus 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 ces mus txog kiag ntawm cov plaub leeg kwv tij ntawd lawv tuaj so ua ntej ntawd ces tej niag cub tawg tej ces txia to ho pom lawv tsau ob peb lub qhov cub thiab tsuas ntxaij dai nplawg pem ntia ntawm tej ntawd ces ob kwv tij ntawd tias, Ub, cov kwv tij ntawd hnub ib lawv tuaj ces ntshe lawv tuaj nyob qhov no ntag lauj. Ces ob kwv tij ntawd muaj siab heev li hais tias yuav muaj tsiaj loj thiab muaj tsiaj ntau rau ob tug tua xwb. Yog li ntawd nkawd los nyob ntawd ib hnub, mus yos ub yos no los kuj tau tej niag tsiaj me xwb, xws li tej niag nas tej niag noog, ntsaj qaib qus tej no xwb, nkawd kuj tsis ntsib tsiaj loj. Ces nkawd los nyob ntawd ces ib hmos ces kaj ntug tag kis ces tus tij laug txawm hais rau tus kwv hais tias, Ub, me kwv lauj, ntshe qhov no ntshe lawv cov kwv tij ntawd tuaj tua tua ntshe cov tsiaj loj no ceeb, ntshe cov tsiaj loj no nws khiav mus rau lub roob sab nraud lawm. Ntshe wb yos qhov no xwb ntshe yuav tsis pom. Ces sawv ntxov no ces wb cuab tib ntxo es wb mus thaum sawv ntxov mus es wb mus rau lub roob sab nraud seb puas muaj tsiaj loj rau wb tua lauj. Vim hais tias ntshe qhov no ntshe cov kwv tij ntawd tuaj ntshe lawv twb muab tua ntshe tej tsiaj no ntshe lawv twb ceeb ces ntshe lawv twb khiav mus deb qhov no lawm. Yog li ntawd ob kwv tij ntawd sib tham ntawd nthav li ntawd xwb ces ob kwv tij ntawd txawm pom kev ces nkawd txawm sau ntsa ces nkawd txawm mus tom ntej lawm. Ces nkawd mus mus kuj deb heev lawm. Nkawd txawm mus so ntawm ib lub hav zoov muaj nplooj kuj yem, muaj muab toov laj kawg nkaus. Mab tej los noj noj toov laj, toov laj mas poob nplawg ntia hauv av xwb. Ces nkawd txawm mus so ntawm lub zoov ntawd lauj. Ces tus tij laug mas tus tij laug yog ib tug tua phom ncaj heev li, uas yog ib tug maum pha uas Hmoob hais hu ua maum pha ntawd. Ces tus kwv ces tsuas yog tua phom tha ma das ib yam tej neeg zej zog xwb lauj. Tes tua raug los raug, ho tes tua tsis raug los tua tsis raug. Yog li ntawd tus kwv thiaj li tau hais rau tus tij laug hais tias, Ub tij laug, koj tua phom ncaj zog ces koj mus yos deb zog es kuv niag tua phom tsis tshua ncaj ces kuv lam yos tej niag ze ze ntawm wb qhov chaw pw no xwb, es ib chim kuv yos tag no ces kuv los rauv taws ua hmo rau wb noj xwb. Ces ob niag sib tham li ntawd tag ces tus tij laug thiaj li tau nqa tus tij laug rab phom. Nkawd thiaj li tau sib faib kev nyias mus yos nyias lawm. Thaum nkawd mus yos ntawd ces tus tij laug tau mus rau sab roob sab nraud uas deb ntawm lawv qhov chaw pw sab nraud ces yeej hais tias deb kawg nkaus li lawm na. Nkawd twb ncaim ntawm cov kwv tij lawv qhov chaw nyob ntawd tuaj sab puag nraum no thiab ces nkawd haj tseem mus yos kom ib puag ncig sab nraud thiab ces yeej deb kawg nkaus lawm. Ces tej niag hneev taw npua teb, hneev taw nyuj qus, hneev taw ntxhw kab ntxhw mas ub thos tog puag tom tej lawm xwb lauj. Ces tus tij laug ces cia siab heev li lauj, hais tias mus ces kawg ntsib xwb xwb li. Ces ua cas tus tij laug mus mus ces nws txawm mus phoom ib pab npua teb, pab npua teb ntawd mas yog ib pab npua teb npoj ne coob kawg nkaus. Taug ib txoj kev mas tsuj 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 tej niag nplooj tej niag nyom tej mas tuag ntxoog ntxaws xwb. Ces tus tij laug taug mus lauj, tus tij laug tias ub pab npua no mas ntshe yuav nyuam qhuav mus siab siab li ib tag kis no xwb. Tus tij laug sim taug mus seb nws yuav mus da hawv los nws yuav mus ntses qhov twg es tus tij laug mam li mus nyas tua. Yog li ntawd tus tij laug thiaj li tau tsaws pab npua teb npoj no mus lauj. Ces ua cas tus tij laug no tsaws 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 mus ces ua cas ib me pliag na has tus tij laug no tsaws tsaws mus ua cas ho muaj ib tug hneev tsov tsaws pab npua teb no thiab. Ces tus tij laug tias ua cas ho muaj tus niag hneev tsov no tsaws pab npua teb no thiab ne, tsis yog hais tias nws twb los xub caum pab npua teb no ua ntej pob. No ces tus tij laug txawm me ntsis xoom xaim hais tias tsaws mus tsam niag tsov ho lam nyob puag tom tej kev tos seb puas muaj npua dhau los lawm es ntshe tus tij laug mus ces ntshe tsov tib plhaw tuam ya los ntsiab nkaus tus tij laug ces tus tij laug txawm muaj qhov xav li no. Ces tus tij laug thiaj tias ub yog zoo li no mas kuv txhob taug txoj kab npua no lawm, tsam tsov lam nyob puag tom tej kev tos seb puas muaj npua los dhau ces kuv mus ces kuv tab tom mus ncaj tsov zov thiab xwb ces kuv txhob taug kab npua. No ces tus tij laug txawm ib nyuag lem zog nram qab ke me ntsis ces tus tij laug txawm tsaws txoj kab npua no mus. Ces tus tij laug tsaws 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 mus lauj, tsaws mus ib tav su nkaus, thaum tav su lawm ces tshav ntuj kub kub ces pab npua npoj ntawd mus da hawv ntawm ib tug kwj deg uas tus dej yeej tu lawm, tiam sis mas haj tseem muaj cov niag pas uas nws haj tseem teev cia, muaj ob lub pas ces tib co npua npoj mas ntau tsis ntau li lauj. Cov me mas sib txeeb da lub hawv nram no mas sib tog ib w ib w puag nram no xwb ho. Tus tij laug ntsia dheev sab pem toj na has ntuj, ib tug taw npua mas loj tsis loj li lauj. Plaub mas tawg paj paug xwb ho kaus mas tuaj mas twb chom twb yuav luag tuaj chob de ncauj sab saum no. Ces tus tij laug pom li ntawd ces tus tij laug tias ub, yog hais tias kuv nyob qhov no tua mas ntshe nws ho tig taub hau tuaj nram yus lawm thiab no ces kuv tsum tau lug sab tom sab xis mus sab tod es thiaj li zoo tua. Vim hais tias cov mus phaj ntawd mas lawv yeej paub paub saib seem cua hais tias yus yuav mus li cas es tej niag npua teb ntawd thiaj li tsis hnov yus ntxhiab. Los yus yuav tua tus tsiaj ntawd yus yuav tsum tos kom tus tsiaj ntawd tig li cas rau li cas yus mam tua mas thiaj li tsis muaj teeb meem rau yus no na. Ces tus tij laug ntawd txawm mus rau sab xis ntawd ces nws txawm maj mam mus lawm. Ces ntshe thaum nws mus ntawd ces ntshe seem cua tuaj ntaus nws tus ntxhiab mus rau tom cov npua ces ntshe cov npua hnov lawm lauj. Ces ntshe tus taw npua ntawd twb hnov tus tij laug no tus ntxhiab lawm ces tus taw npua no twb sawv tsees los lawm. Sawv tsees los ces tus taw npua no twb ua ib w ib w ib w no lawm. Ces tus tij laug txawm tsis ceev faj hais tias nws yuav mus li ntawd ces cua yuav ntaus nws cov ntxhiab mus tod. Ces nws txawm maj mam nyas mus ces ntshe thaum ntawd nws kub siab dhau lawm thiab los yog nws zoo siab hais tias yuav tau tua tus taw npua ntawd. Ces nws txawm maj mam nyas mus ces ua cas nws mus txog ntawm qhov nws nim no yuav tua tus taw npua ces ua cas tus taw npua twb tig taub hau tuaj rau tom nws lawm. Ces nws txawm xav zoj hais tias, ub, tsis yog hais tias tus taw npua no pom kuv lawm los, los yog nws tig taub hau los ncaj xwb no ces tus tij laug ntsia zoo zoo na, tus taw npua ntawd yeej ntsia tus tij laug tiag tiag li lauj. Nws txawm tsis ntsia qhov twg li, txawm ntsia ntsoov tus tij laug ntawd qhov muag tsis ntsais hlo li. Tib lub qhov muag mas ntsuab xiab mas hlaws hlo xwb mas ntsia tsis ntsais qhov muag li lauj. Ces zaum no ces tus tij laug xav hais tias ntshe zaum no ntshe tus taw npua no pom kuv lawm lauj. Tib tug loj tag npaum no yog hais tias kuv tua tsis raug chaw tuag mas ntshe kuv mas ntshe kawg mag tus niag taw npua no muab dua kuv tuag ntawm no li lauj. Yog li ntawm no ces tus tij laug thiaj li nta kiag nws tsab phom ces nws muab twb tso hais tias yog tus taw npua no haj tseem dhia tuaj thiab ces kuv tib kaus qhov no mus es ncaj nws taub hau los tsis tuag los tseg lauj, ho yog tuag los kev liam lauj. Ces thaum no ces ho muaj hmoo thiab lauj. Lub niag hav ntawd los muaj cov niag tsawb liab uas luaj ncej puab loj tshaj ncej puab ntau heev li ces ua cas nws nyuam qhuav tib sawv nta kiag tsab niag phom xwb ces nws qhuav tsuj kiag tej niag nplooj tsawb uas cov niag nplooj tsawb qhuav qhuav dam dam ntawd nkij nkuaj no xwb ces tus npua tod tuaj ces ncho pag lug tod tuaj lauj. Tawm plaws tod los ya cuag nkaus ib lub mos txwv ya tod tuaj ces tus tij laug tsis tau lauj zaum no. Tus tij laug nta kiag phom tib phom ntsoov poob no rau ces ua cas tus npua ntawd ntse kiag ces tus npua ncho ncho zoo li nws da hawv tag los es nws ncho ib ce na, tiam sis mas yog nws ncho nws taub hau os. Ncho ncho tag nrho xwb ces tus npua ntawd txawm ntse ib nyuag pliag ntawd ces tus npua rov qab dhia nkaus tuaj lauj. Ces thaum dhia tuaj ces tus tij laug tsis tau kev khiav ces tus tij laug tib plhaw nram qab na has zoo muaj ob tsob tsawb uas tsob tsawb liab loj loj ntawd na. Ntsaim kiag sab nrad ces tus npua tuaj ces tus npua mas ua heev tsis heev li lauj. Tus npua tuaj muab tej ob tug niag tsawb ntawd dua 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 ntuag tag li ho. Tus tij laug tsis tau kev khiav lauj. Yog tus tij laug yuav khiav rau sab laug no ces tus npua yuav dhia caum, ho yog tus tij laug yuav khiav rau sab xis no los tus npua kawg dhia caum xwb xwb li ces tus tij laug ua tsis tau li cas ces kawg nyob ntawd tid lauj. Yog tsis nyob ntawd tid ces khiav mus ces kuv ces kawg tuag xwb xwb li lauj. Ces tus tij laug nyob ntawd lauj, tus tij laug nqa tsab niag phom dub thiab ces thaum yus ntshai lawm ces twb tsis nco qab hais tias yus muaj phom li lawm, yog thaum yus ntshai dhau lawm. Ces tus tij laug ntshai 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 ces tsuas paub hais tias khiav kom tus npua ntawd txhob tom xwb. Vim hais tias yog thaum yus ntshai ib yam dab tsi lawm ces yus yeej tsis nco qab hais tias yus muaj dab tsi puab yus cev li. Ces nws ntshai heev lauj, nws tsab phom los twb khuab ntawm nws ntsab qaum thiab ces nws ntshai heev ces nws txawm tsis faj txog hais tias nws muaj phom lawm. Vim hais tias tus taw npua ntawd mas tib tug txoob tawg paj paug ntsuab xiab xwb ces loj dhau lawm ces tus npua ua li ntawd los tus npua quaj thiab ces ntshe tus tij laug ntawd ntshai thiab nws ceeb ces nws cia li tsis nco qab hais tias nws muaj tsab phom ntawd. Ces tus npua twb ua ntev lauj, twb ua ib nyuag pliag twb muab ob tsob niag tsawb ntawd dhua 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 twb yuav txog ntsab ces tus tij laug mam li xav txog tias, Ob, kuv twb muaj phom no sav. Tus tij laug mam li thau kiag tus tij laug tsab niag phom dub los ces nta kiag ces ua kiag lais luab ces ntsuaj ob teg ua nws taub hau ntxoog ntxaws xwb ces niag npua mam li hu huaj tsheej, niag npua mam li tuag lauj. Ces thaum no ces niag tij laug ces niag npua tuag lawm ces niag tij laug los zaum quaj lauj, zaum ntshai zaum quaj lauj. Ub, niag tij laug xav xav tsis tag ces niag tij laug kuj tsis muab niag npua ntawd ua li cas thiab niag tij laug kuj rov qab los puag tom chaw no ces niag tij laug los ces los tib niag uas txog siav qhi ho los tib niag tsis muaj dag tsis muaj zog li ces los txog tom no ces niag kwv kuj tsis tau los thiab ces niag tij laug txawm tua ob peb phom. Ces niag kwv hnov ces niag kwv mam li los ces niag kwv mam li tias, Ub, tij laug koj los ntxov ua luaj li, koj tua tau tsiaj loj lawm pob? Ces thaum ntawd ces niag tij laug quaj lauj, niag tij laug ntshai ces niag tij laug quaj heev. Ces niag tij laug thiab niag kwv nkawd kuj sib tham sib tham ib nyuag pliag ces tus tij laug kuj tsis kam qhia ua ntej thiab. Ces nyob nyob ib pliag tus tij laug siab nqig ces tus tij laug mam li hais rau niag kwv hais tias, Ub, me kwv lauj, wb tuaj no es hmoov tsis zoo, kuv mus caum ib pab npua teb na has, kuv haj tseem raug tus niag taw npua ntawd caum los muab kuv tom thiab kuv ntshai dhau lawm lauj, kuv muab tus taw npua tua tuag rau lub roob sab nraud lawm. Seb koj puas mus kwv lauj? Yog hais tias koj mus kwv no ces koj mus kwv koj lauj, ho kuv ces niag npua nraud ces kuv yeej tsis noj li lauj. No ces niag tij laug hais li ntawd rau niag kwv tag ces niag kwv kuj tias, Ub, es sub niam muaj li ntawd? Niag tij laug tias, Muaj tiag tiag li lauj. Yog li ntawd ces niag kwv thiaj li hais tias, Ub, yog zoo li ntawd lawm ces puas xij? Yog nws twb los ua li ntawd rau koj ces puas xij? Tsiaj tseem tshuav ntau thiab ces wb mam li mus yos. Tiam sis tus tij laug ntshai dhau lawm ces tus tij laug hais rau tus kwv hais tias, Ub, me kwv lauj, kuv ntshai dhau lawm ces thiab kuv lub siab tsis kaj li ces wb mus tsev lauj. No ces tus kwv kuj tias, Wb nyuam qhuav tuaj xwb twb tsis tau tsiaj loj ces wb lam nyob no li ib hmo kaj ntug tag kis wb yos ib hnub thiab es thaum yuav tsaus ntuj ntawd wb mam li mus tsev los kab. Ces tus tij laug kuj ua tsis tau tes ces tus tij laug thiaj li tau nrog tus kwv nyob. Ces tus tij laug nyob ces tus tij laug siab tsis kaj li lauj, pheej xav ntsoov txog tus npua teb uas tus tij laug muab tua tuag rau sab puag nraud. Tus tij laug pheej xav mus xav los ces tus npua teb nraud los kuj loj thiab, kuj khuv xim thiab, twb tua tau ib zaug lawm ces tuaj deb thiab ces tsis muaj tsiaj loj rau nkawd tua thiab ces twb tua tau ib tug taw npua nraud ces lam ua siab mus hlais coj coj los es tag kis sawv ntxov yos ib hnub es mam li mus. No ces tus tij laug xav xav tag ces tus tij laug rov qab hais rau tus kwv hais tias, Ub, me kwv lauj, nag hmo mas hais li tiam sis mas hnub no es wb npaj khoom es wb mus hlais kuv tus taw npua puag sab nraud los, tus npua kuv tua tau sab puag nraud es wb mus hlais wb ev ib neeg ib qho los es wb los zos ib hnub tsaus ntuj wb mam mus tsev los. No ces tus kwv tias, Ua li los ua li thiab tiag, yog tus taw npua loj tag npaum ko kuj khuv xim thiab tuaj ib zaug kav diam. No ces nkawd txawm mus hlais tus taw npua ntawd na, loj kawg nkaus, nkawd ob leeg tsis los yeej tsis tsis tag li. Tej niag hnyuv tej niag plab tej niag taub hau no ces nkawd yeej tsis yuav li, nkawd yuav tej niag nqaij uas muab muab nqaij tej ncej puab tej niag tav ub no los nkawd muab hlais zoo zoo rau nkawd ces nkawd muab tsis los. Ces tus tij laug txawm tsis nco qab hais tias thaum tus tij laug tsaws pab npua teb npoj ntawd mus ces txawm twb muaj ib tug hneev tsov tsaws lawm thiab ces tus tij laug txawm tsis nco qab qhov no. Ces nkawd txawm los lauj. Ua li cov laus hais uas yog koj mus pom ib tug tsov los ib tug hneev hma tsaws nrog koj tsaws nqaij lawm mas thaum koj tua lawm no mas koj tsum faib ib phuv rau nws thiab na. Ces tus tij laug txawm tsis nco qab faib li ntawd ces nws kuj tsis ceev faj txog tias yuav zoo li ntawd thiab ces nkawd txawm los lawm lauj. Nkawd los pw hmo ntawd ces ua cas tus tij laug pw pw ib hmo thaum yuav kaj ntug uas tej niag qaib qus qua puag pem tej roob tuaj, qua puag pem tej niag hav xyoob tuaj ces ua cas txawm los kiag ib tug yawg lauj. Los kiag ib tug yawg laus tsawv ho plaub hwj txwv mas kom nyos los xwb ces los txog ntua ces tias, Ub, kwv tij os, kuv twb nrog koj caum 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 ib tav su nkaus es koj tua tau es koj txawm tsis faib ib qho rau kuv li. No ces tus tij laug thiaj tias, Ub, es kuv caum ib leeg xwb es koj yog leej twg es kuv twb tsis paub koj es koj txawm siv nrog kuv caum tus twg lawm na? No ces tus yawg laus laus ntawd thiaj tias, Ub, kwv tij os, kuv twb puas yeem nrog koj caum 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 caum, kuv twb tav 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 los tso ntawd es seb koj tua puas laib es ntshe koj yuav faib ib phuv rau kuv thiab no, ua cas koj ho tsis faib rau kuv li? Yog kuv paub li no mas kuv tsis tav los tso koj li lauj. No ces tus tij laug txawm hais tias, Ub, tej niag tsiaj hav zoov no xwb es leej twg tua tau ces leej twg kuj yuav xwb los kab. Tus tij laug txawm tsis faj zoo li hauv dab ntub ces tus tij laug txawm hais lus li cas los hais tau no ces tus tij laug txawm tsis faj lus, txawm hais lus ua dog ua dig rau tus yawg laus ntawd lus. Ces tus yawg laus ntawd hais lus ob peb los ces tus yawg laus ntawd npau taws vog ces tus yawg laus ntawd thiaj hais tias, koj tsis faib rau kuv los tsis ua cas, tiam sis mas tag kis mas koj yuav pom xwb xwb li lauj. No ces ua cas tus tij laug tsim dheev los ces tus tij laug tias, ua cas npau tej tug niag kub hnyiab es yuav zoo li no. Ces tus tij laug kuj tsis tham qhia tus kwv thiab ces nkawd twb mus yos ntawd ib hnub nkaus ces nkawd twb yuav npaj los mus tsev lawm. Ces thaum nkawd los yuav txog ntawm nkawd qhov chaw ntawd xwb ces twb hnov ib tug tsov quaj nphuj nphoo nphuj nphoo puag nraum uas tus tij laug tua tus npua teb lawm. Ces tus tij laug twb poob siab nthav tias, ub, zaj npau suav tag kis no ntshe yuav yog qhov no lauj. Cas kuv txawm tsis nco qab es faib ib phuv rau nws lauj. No ces tus tij laug txawm hais tias, puas xij los mas, faib tsis faib los yus twb muab nqa los tag lawm ces puas xij. No ces tus tij laug thiab tus kwv nkawd txawm los lawm lauj. Ces nkawd los los txog nraum nkawd qhov chaw ces nkawd thiaj li npaj khoom zoj zeeg ces nkawd yuav maub tsaus ntuj los es nkawd tso teeb taug kev tej saib puas muaj tej niag tsau tej niag mab tej niag tsiaj uas nyob tej ntug kev ntawd nkawd tau tua. Ces nkawd txawm maub los lawm. Ces nkawd maub los ces ua cas tus kwv mas tus kwv tsis hnov tiam sis mas tus tij laug hnov ces ua cas pheej quaj nphuj nphoos nphuj nphoos zoo li nyuj quaj kuj tsis thooj, zoo li tws nqov kuj tsis xws li thiab, quaj tsawv nkawd qab puag tom qab uas deb deb uas yog koj mus kev ces koj yeej tsis hnov hais tias muaj lub suab ntawd li os. Ces tus tij laug txawm mus mus ces ua cas tus tij laug txawm hais tias, me kwv, kuv dim dim zis ces koj mus ua ntej sab pem es kuv tso kiag zis no tag nrho kuv mam dhia dhia los caum koj. No ces tus kwv txawm maj mam mus lawm ces tus tij laug nqes kiag ib qho nram qab ke ces tus tij laug txawm tso zis ncas lawm. Ces ua cas tus tij laug tso zis tag nrho xwb ces tab tom kho kho tsis, tab tom yuav los mus ces ua cas nrov nphuj nphoos nphuj nphoos zoo li nyuj nqov zoo li nyuj quaj puag tom qab los lauj. Hnov zoo li mog mog los puag tom qab los ces tus tij laug, ub, li no mas tsis khwm li na, li no mas ntshe kawg muaj tsiaj pom caum wb qab los yog tus yawg nag hmo ntag lauj qhov no. Ces tus tij laug thiaj li dhia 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 los pem tus kwv, caum kiag tau tus kwv ces tus tij laug thiaj hais tias, ub, me kwv lauj, ntshe yuav tsis khwm lauj. Thau koj ib qho nqaij thiab kuv ib qho nqaij muab los no es kuv muab npeem ib phuv rau yawg daj lauj. No ces tus kwv mas tus kwv tsis paub li os, ces tus kwv tias, a, yawg daj yawg daj twg na? Wb tua tau ces wb li xwb hab tseem yawg daj yawg daj, kev tsij mus tsuag tsuag. No ces tus tij laug tias, ub, tsis tau na, kev tsij thau koj ib qho thiab kuv ib qho no los muab tso qhov no. No ces thaum no ces tus kwv ua tsis tau li cas ces tus kwv thiaj li thau ib qho nqaij npua teb thiab muab nrog ib qho tij laug ib qho ces tus tij laug muab coj los ua kiag txiav kiag ib daim nplooj kuj yem coj los tso kiag ntawm plawv kev, thiaj li hu kiag niag tsov ntawd tias, ub, yawg lauj, nag hmo kuv tsis faj txog kuv tsis nco qab es kuv tau ua li ntawd lawm. Koj twb nrog kuv caum caum es thiaj li tau tus npua teb no. Ces nag hmo kuv tsis nco qab faib phuv rau koj lawm ces es koj los ntawm no na, los ntawm no es kuv muab ib phuv no rau koj, es koj los nqa phuv no mus, peb ua kwv ua tij nyob es koj tua tau los koj yuav faib rau peb, ho peb tua tau los peb yuav faib rau koj nawb. Es koj los nqa phuv no mus es koj txhob caum wb qab lawm os. No ces tus tij laug hais li ntawd tag ces ob niag txawm los lawm lauj. Ob niag los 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 nce ib plag toj ib nyuag pliag xwb ces ua cas hnov npuj nphoo npuj nphoo los ntse tid lawm tiag lauj. Los muab qhov niag nqaij npua teb tid noj tag nrho xwb ces niag tsov rov qab lawv qab tuaj lauj. Ces thaum no ces ntshe ob niag kwv tij ntawd los ev nqaij hnyav thiab ces nkawd mus qeeb ces niag tsov ces caum qab tuaj ces dhia li dhia xwb ces tuaj ze zuj zus lauj. Ces thaum no ces ob niag txawm tias tsis tau lauj, li no mas tsis tau na, li no mas yog wb tseem mus ntxiv thiab ces tus Tsov no kawg tuaj caum tau wb xwb xwb li. Muab wb ob qho ntsa no txo khaws cia zoo zoo es wb daum saum ntoo seb pom dab tsi los xwb lauj, pom dab tsi los es wb tua kom tag li lauj. Ces nkawd txawm doos mus nyob saum ntoo ces nkawd txawm muab nkawd ob pob nqaij zais rau nram sab ntug kev lawm ces nkawd txawm doos ib leeg ib tsob ntoo npuab kiag txoj kev ntawd ntag. Ces ua cas nkawd nyob nyob ib pliag ces los tiag lauj. Plas nkawd nce ntawd los ces me ntsis ntxhab thiab ces ua cas tib tug tsov txaij mas los nrad los mas loj tsis loj li lauj. Ua luag tej laus hais luaj nkaus tej tug niag ncaim nees li lauj. Los mas khoov taub hau ntsuj, khoov taub hau hnyiab ob tug li ntxhiab los mus mas ua loj tsis loj li ho. Tej tug tsov txaij ntawd mas loj tiag tiag li lauj. Ces nkawd pom ces tau tsis laim mos nyoos ces thaum ntawd ces tshee tsis tshee li lauj. Xyov tus tij laug thiab tus kwv nkawd li zis twb los thaum twg nkawd twb tsis paub lauj. Ces ua cas tus tsov ntawd los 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 ces ua cas hnyi hnyi ntxhiab los ces los ze zuj zus ze zuj zus lawm ces thaum no ces tus kwv thiab tus tij laug thiaj ib ob peb ces zuaj ntag lauj. Ces ntshe niag tsov ntawd muaj poj ntxoog nrog thiab los ua li cas lauj. Thaum nkawd zuaj ntawd ces phom ces pij pij poog poog li ces saib mas zoo li twb teb niag tsov ua nws, niag tsov dhia tuam ya puag nram kwj ha lawm. Nkawd xav ntshe hais tias zaum no ces ntshe tua tsaug lawm lauj. No ces ua cas nkawd nqes saum ntoo los mus ces tshee tsis tshee li ces cia li tsis mus saib qhov nkawd tua niag tsov ces ev nkaus nkawd ob ntsa khoom ces nkawd khiav los tsev lawm lauj. Lawv khiav khiav los txog tsev los kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ces twb los nyob tau ntau hnub tom qab lawm na, nkawd twb muab cov niag npua teb ntawd, nqaij npua teb ntawd twb noj twb yuav tag. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces tus tij laug los, tus tij laug txawm hais tias, hnub no ces kuv lam mus pem teb seb puas muaj tej niag nas ub no tuaj noj pob kws noj nplej tej es kuv mus zov pem tej pem seb mus tua seb puas tau ob peb tug nas coj los ci noj. Vim tias thaum ntawd nkawd noj nkawd cov nqaij npua teb twb yuav tas ces tshuav ob peb daim lawm xwb. Ces tus tij laug txawm mus ib leeg xwb ces nws tsis yaum nws tus kwv ces nws txawm mus txog pem teb ces ua cas nws mus zaum zov pob tsawb los tsis muaj nas tuaj. Nws los nyob tom teb tom tej ntug teb no los tsis muaj nas tsis muaj noog li lauj. Ces ua cas nws twb los nyob nyob ib nyuag pliag nkaus ua cas nws hnov tej niag noog daj, noog dub, tej niag noog uas me tej ntawd mas quaj zom zaws puag tom ntug teb li lauj. Ces tus tij laug txawm tsis faj txog hais tias ntshe yuav muaj ub no, ntshe yuav muaj tsov yuav muaj ub no ces tus tij laug txawm xav hais tias, ub, tej noog daj noog no quaj quaj li no mas ntshe muaj tsiaj loj los tod ntag lauj. Ces tus tij laug mus zov nas ces txawm tsis nqa phom ua luag thiab ces txawm nqa tib tsab hneev taub mus xwb ces nws txawm tias, ub, kuv mus los ntshe tsab niag hneev taub no ntshe yog muaj tsiaj loj ntshe kuv yuav tua ntshe yuav tsis khaus tawv li. Ces puas xij, kuv dhia dhia mus nram tsev kuv mus nqa phom tuaj seb yog tsiaj loj yog tsiaj me lauj. Ces tus tij laug nyuam qhuav tawm plaws ntawm qhov rooj xwb ces tus tij laug ntsia dheev puag tom sab ntug teb uas cov noog daj quaj quaj ces tshwm plaws tib lub taub hau mas cuag nkaus taub nkawg xwb mas txaij tsis txaij tod lauj. Luaj nkaus tib lub hub liab uas cov hub liab me mas ntuj, tib lub taub hau ntawd mas qhov muag mas hlaws tsis hlaws ntsia ntsoov tus tij laug xwb. Yog li ntawd ces tus tij laug paub tias tus no ces kawg yog tsov xwb xwb li lauj. Ces tus tij laug txawm, lawv lub tsev teb lawv los tsis hais tias ua tsev teb kom zoo zoo thiab ho xab maim ntawd ces lawv tsuas ua tsev teb ces yog cov tsev teb nyob ze ze zos tej ces lawv mus ua teb lawv rov qab los pw nram tsev no ces lawv ua lub tsev teb uas lawv vov saud kom tshav los txhob kub ho nag los los nag txhob ntub xwb na. Ces lub niag tsev teb los tsis muaj dab tsi vov li ces niag tij laug hais tias zaum no ces tuag lauj. Niag tij laug thiaj li dhia nkag kiag pem lub tsev ces nrhiav tsiam nrhiav txuas tej los tsis muaj ces niag tij laug cia li tuam ya npug pem los npug nram tsev lauj. Ces thaum nws dhia dhia los ces tus tsov caum tiag lauj, tus tsov muab tus tij laug ntawd caum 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 los ces twb yuav txog ntawm zos na. Ces tus tsov caum tau tus tij laug ces tus tsov txawm tib kaug ntawm tus tij laug sab ncej puab sab xis ntawm no. Tej ces ua nws tus tij laug tus pob txha dam daws lawm lauj, vim hais tias tus tsov loj dhau lawm ces tib kaug ces plaub lub qhov kaus ntsia ntsees ntawd ces tus tij laug sab ko taw sab xis ntawd ces tus pob txha loj pem no dam daws. Ces tus tsov kuj tsis muab nws tus tij laug noj thiab tiag. Ces tus tij laug nkag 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 ces tus tsov rov qab los ces zoo li tej niag miv tawb nas uas tej tug nas tsis tuag es niag miv tawb nas ua si uas koj khiav tom no ces niag miv dhia dhia los tav nkaus kev, ces muab koj yaim yaim muab koj hom hom kaus muab koj ntxo ntxo tiam sis mas nws kuj tsis muab tom kom tuag thiab nws muab hom hom li ntawd xwb. Ces niag tsov los muab niag tij laug ntawd khawb khawb tej niag ntsab qaum tej niag hauv siab tej ntuag tag li lauj. Ces niag tsov ntawd kuj tsis muab niag tij laug noj thiab. Ces niag tsov ntawd thiaj li khiav tom hav zoov lawm. Ces ua cas lawv cov nyob ntsam tsev no nyob ib hnub nkaus los tsis pom tus tij laug los li lauj. Twb yuav tsaus ntuj ntawm qhov muag qaib nce chaw pw zom zaws lawm ces tus kwv thiaj tias, Tus tij laug mus ntev ua luaj li, kuv sim tsaws qab mus pem teb seb tus tij laug tua tau dab tsi los yog tus tij laug mus ua dab tsi es cas mus ua dab tsi ntev ua luaj li no li. Ces tus kwv thiaj li mam taug txoj kev tuaj mus pem nkawd daim teb pem ces ua cas nyuam qhuav tshwm plaws puag tom ntug zos no xwb ces pom tus tij laug pw tshev tshev cees puag tom ntug kev no lauj. Tib tug uas ko taw ces dam tag ho ntshav ces liab vog ho ris tsho Hmoob ntawd ces ntuag tag li. Ces thaum ntawd ces tus tij laug ces ua ntsuj ntsiaj lawm xwb lauj, tshuav txoj sia tsis tu lawm xwb lauj. Ces tus kwv mam li mus pom ces tus kwv mam li tias, Ntuj, tij laug ua li cas rau koj los? Muaj neeg siab phem ua li cas rau koj los yog leej twg ua li cas rau koj? No ces tus tij laug ces twb hais tsis tau lus li lawm ces tus kwv mam li tuam ya puag pem los hais kwv tij hauv zos no ces lawv mam li mus coj los ces mam li los txog tsev ces lawv mam li los muab ntxuav mam li rhaub dej kub kub tso haus me me thiab ces thaum lawv kwv los mus ces txhais ko taw ces yeej dai cuag nkaus tsis muaj pob txha li lawm na. Ces lawv kwv los txog ces tsis zoo yuav lawm lauj, tsov muab khawb ces ntuag tsheej kab cuag nkaus tsho tsiam suam ib kab ib kab los mus xwb ces tus tij laug ua tsis tau txav tsis tau tes taw li ces tus tij laug nyob nyob ntawd ces tus tij laug thiaj li piav qhov hais tias nkawd mus yos hav zoov es tus tij laug mus caum pab npua teb npoj ntawd es tus tij laug pom ib tug neev tsov nrog tus tij laug caum thiab es tus tij laug txawm tsis nco qab faj, faib ib qho phuv rau tus tsov lawm. Es ntshe thaum nkawd yuav los no ces nws twb ntaus ib tug kub hnyiab uas tsis tshua zoo, twb pom ib tug yawg laus los hais li ntawd rau nws lawm thiab. No ces tus tij laug los ntoog qhov mob ntawd los ntoog ib hmos tag kis xwb ces tus tij laug siav tu. Thaum siav tu lawm ces lawv muab los ua dab ua qhua ob peb hnub ces lawv coj mus faus lawm. Ces dhau li ntawd los ces tus tsov no ces yeej tsis muaj neeg tua laib li na. Ces dhau li ntawd los ces cov txiv tsev hauv ces lawv yeej ntshai ntshai mus plob deb deb heev li. Lawv tsuas yog mus plob puag tom tej ntug liaj ntug teb ze ze ntawd xwb, vim tias lawv mus deb los lawv ntshai tsov niag tsov ntawd thiab ces tsis muaj neeg kam mus deb li. Ces twb tau tom qab no lawm ces lawv rov qab khiav teb khiav chaw los mus ces nyias khiav nyias ua sab ua sua ces xyov pab kwv tij no lawv khiav mus rau sab twg lawm. Ces tom qab no nws mam hnov nws niam lawv muab tham ua ntu zus los, ces nws thiaj li khaws tau ces nws thiaj li muab xa tuaj rau kuv piav rau peb.